Shalom. Selamat pagi, selamat hari Minggu di amang inang dohot sude ruas na marminggu sadarion baik secara online manang offline. Salam sehat di hita saluhutna. Tuhan Yesus nama masu hita. Pangulani Huria GMI Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan Pasahoton Mauliate tusude hita naro marminggu di Sadarion. Di minggu naro pacupang musehita di permingguan di pukul 8 berbahasa Indonesia, di berbahasa Batak di pukul 10 sada. Tuhat tama namandongani hita Mauliate. Kamulai ma ibadata ring mahita jongjong lastain dehon Yesus sai ingani. Jahobado Raja marolop-olop mata noon marlas niroha ma pulo-pulo akanalani ombun jalaha holomon maripot-ipot humaliang ibana hati goran dot ojahani habang sana marhite-hite goar ni debata ama dot goar ni anakna Yesus Kristus dot goar ni tondi porbadia natumo palangi dota noon sai di pasahorna damena tu tondi tabe amin. Arendeita sian logo nomor 210 walu ayat sadaro dia tolu debataku do dongaku.
Rab hitamar tangyang ima tangyang panindangyon tamulay ma. Ale amanami na di banua ginjang amono pahami sian holong ni roham na mga ramoti hami marhite-hite holong mi jalan apa tawon hami di bagasan holong ni roham mardongan haserepon ni roha upar topot hami do nasohu halongi hami ho sian nasa roha tondi pikiran dohot gugunami jala dongan ipedang tuha holongi hami songan pakaholong ni Kristus di hami namian do mulum di bagasan tondi nami alay utulak kami doi marhite-hite pangalahon nami utulak kami do tondim dang huradoti hami lomo ni roham ipese sama nasa dosa nahula hami urupi mahami paturehon pangalahon nami jala di bagasan panogunoguan ni tondim mahami disude ulaon naneng ulaon nami tujuluanon asa gabi patar di bagasan hami di bagasan saluhut halak pamuliaon ni panopayonmu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ohom maita martangyang di bagasan rohat tabi. Amin. Hata si patugar tondi, kamu akka haholongan, masih haholongan mahita, ay sian debata do haholongan ni, jala ganup na marholong ni roha, imanong tubuh sian debata, jala ditanda do debata, halak na so marholong ni roha, ido naso tumanda debata ay haholongon do debata tapasada rohata martangya kita tangyang aleamanami na di banua ginjang say pinorbadia magoarmu say roma harajaonmu say saud malomoni roham di banua tongaon songon na di banua ginjang lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari sesama dosa nami songon panesa nami dosa ni dongan namar dosa tu hami unang matugihon hami tu panguncunan palua mahami sian pangago ay hodo na punah harajaon dohot agogoon rodia sangapon saliling ni liling na amen. Responsoria Majaha hita marsialusalusan ima dan dibuat sian pesalmen 132 ayat sada rodi ayat 10 walu ring mahita jongjong. Tai ingot ma ale Jehovah bisi Daud sude akka parniapanna na marmangmangi ibana tu Jehovah marbabagabagahot tus pargogoy Jakob molotung bongotokku udung-udung ni bagasu molotung panayhokku podoman hapeakaku molotung luasokku tarnono mataku manangtung godok-godong bola lakok ni mataku paimajupang au sada ojahan di Jehovah sada inganan di sipargogoi Jakob tidak mah ungat badike barita nipoti perpadanan di Efrata mengajupak kita di ladang di Sijaat atong itabongoti maaka inganat tay marsomba mahita tujolo ni si dege-degean ni totna hehe maho ale Jehovah madapoton paradiananmu kodot poti hamuliaon tay marpakaian hati goran ma akka malimi jala marolop-olop akka niasianmu
Alani si Daud maposomi, unang tulak kombohin inamian. Nunga pola diwarihon Jahobah hasitongan tu si Daud, dang tagamon ubawonna. Sian pinoparmido pabakitokku dihonap punah habang sana. Molotung diradoti aka anakmu padan mabahini, dohot panindang niongku nah wajar hotu nasida, anak nasida ke sayhudul do habang samro di salilik-lilingna. Ainunga dipilit Jahobah Sion, dipangido rohana naing maringanan disi. Ondo para dianakku di saliling-lilingna, disodo au nuai maringan, ay hasulungan ni rohakku doi. Say pasupasuokku do bohal nai, pamahapokku do aka napogos nai mangan roti. Jala bahinokku do aka malinai, markakean akuaon, jala ikon mariaya do aka nanisanai. Pati bulokku ma disi sada taduk di si Daud, para dehon sada palito dina miniakak aku na miniahan. Bahenokku ma yanggo aka musuna marulos haurahon, alai marlinang-linang ma yanggo diuluna tupal nai. Amin. Gloria Patri. Rab hitam makatidakon haporseo taita mulai au horsea di debata Jahobah ido ama pargogo na suatu dosa na tumo palangit dohotano au horsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahobah na sasadai imanan tubuhan ni si Maria na gabi-gabian senton di porbadia andorang soa bubuan. Ido tuhata na tumain na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang jala ditanom dungi mula mangulu di ari patuluhon na manahe tu surgo lahundul tu siamun debata Jahobah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon alak na mangulu dohot na mate au porsea diton di porbadia jaladong sada huria na badia huria to panyala Kristen akan na badia dohot dia sesan ni dosa dohot dia tai na mandok mula mangulu sogot daging halak nong mate dohot dia nguluan na suara sudah amin hundul mahamu. Tabigima sada ende pujian sian PWMI.
Mulia tema dia kainata PWMI. Patujolo jamita manang epistel di minggu sadarion imana nienet sian pangukapan sada ayat 4b sahatu ayat walu. Jahama di bagasan kewarni Tuhata Yesus Kristus. Asini rohama dihamu dohot dame sian ibana na mangolui. Naung mangoluhian jalana naing roh. Nang sian na pitutondi na diadopan ni abang sana. Nang sian Yesus Kristus sitidangi haposani na parjolo tubuh sian aka naung mate. Si gom-gom aka raja ni tanoon. Ibana do makaholongi hita jala dipalua hita sian dosa ta marhite hite mudarna. Dijadihon do hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai. Di ibana mahasangapon dohot agogoon ro di saliling-lilingna. Amin. Idama naroma ibana di bagasan ombun. Idaon ni nasamata do ibana. Nang akka naung manulang ibana. Gabe mangangguhi beman saluhut bangso ni tanoon mida ibana. Ima tutu. Amin. Audo bonana jala ujungna. Ninna Tuhan debata. Debata nuaing. Debata nong adong hian. Nanaing roi si gom-gom saluhutna. Ima sahatna. Martua ma akana umbege hata ni debata. Jalanau pepsa. Amin. Neng pasahaton pilihan mahita mingguon adong pilihan 70. Marendean non maju mahita pasahaton piliota 70. Hata ni debata andorang pasahaton pilihan alai unang malupa hamu, mambahen na denggan dohot mangulahon asi ni roha. Ai di halomohon debatado akka pelean na songoni. Amin. Marede hita sia nomor 250 ayat sadaro di ayat 3.
Swastiastu. Tabegima tikting di huriata sadarion. Salam, ya muamang dot inang, tabegima tikting ni huriakta, naung masa doh naing tapa masa di minggu ta, bisa mingguon. Di hari Minggu 21 November 2021, sadarion ima akhir tahun gereja, marningot tu aka nomoding. Dalam persembahan manang kolekte di pasak jemaat mai ditiki memasuki ruangan ibadah. Di hari Selasa nangro ima 23 November 2021 di Patupado rapat majelis masuk pukul 10 WIB. Di hari Kamis 25 November 2021 di Patupado latihan kor PWMI di Garejon masuk pukul 10 pitu, jala pertanyaan PWMI Mas Sohot. Di hari Jumat tanggal 26 November 2021, sermon le speaker, dohot calon le speaker ditiadakan. Alai sermon guru sekolah minggu ima di Patupa secara Zoom pukul 10 siang WIB. Di hari Sabtu 27 November 2021, kelas katekisasi Sidi mardalado secara Zoom pukul 10 WIB alai pertanyaan P3MI Mas Sohot. Di hari Minggu nanengro ima 20 November 2021, persembahan di pasar Hitama ima ditiki memasuki ruangan ibadah. Di buletinon tersurat do aka ruas surya naneng marulang tahun perkawinan siang tanggal 21 saat 27 November godangna tolu kepala keluarga jalan na marulang tahun hari hati tubuh godangna 14 halak. Jala hata ini dibata ima tersurat di Pesalmen 27 ayat 6. Tongon tahe dengan bahasa dohot asini roha mangihut-ihut au saliling au mangulu. Jala dung mula kau masuk aku ma bagas ni jahuba saliling lelingna. Keluarga besar Gereja Metodis Kasih Karunia Pasahaton selamat ulang tahun gajang ma umur muna hipas jalaguk las niroha mahamu toktong Tuhan Yesus ma nama masu-masu. Barita arsak niroha nunga marujungolu amata we si marmata ima opu tinaduli si matuani amata erpan huta barat Goru Siman Juntak, sian sektor sesi kambing. Tutup usia 20 tahun. Moding na di hari Minggu
tanggal 14 November 2020 sada di Medan. Jadanunga di Buan Tuudian, nah di hari Rabu tanggal 17 November 2020 sada di Pekuburan Sei Semayang. Tatangnya koma keluarga na tinadikon ni amatai asa tumibu tarapul. Paria Natal Gereja Metodis Kasih Karunia Boima Tajaha di Buletin. Nama ragam Patupado baptisan kudus Nanaingro ima pada hari Minggu 26 Desember 2020 sada di ibadah gelombang kedua. Diamu amangdot inang aka yanakonna nanaing dibaptis dipersilakan mendaftarkan diri kepada asisten 2 Ibu Pendeta RM Marpaung Dohot Sekretaris Gereja. Tim konsultan kesehatan Boima Tajaha di Buletin titing tambahan. Undangan Natal Medan 2021 dan ajakan publikasi Ima Sian Stephen Tong. Kepada Bapak dan Ibu pimpinan gereja Lembaga Pelayanan Kristen, Kepala Sekolah Universitas di tempat, salam sejahtera. Kami Panitia Natal Medan 2021 mengundang Bapak dan Ibu untuk menghadiri Natal bersama pada hari Kamis tanggal 2 Desember 2021 dengan waktu 18.30 sampai dengan 21 di tempat Pardede Hall dengan pengkhotbah Pendeta Dr. Stephen Tong. Kami juga mengharapkan kesediaan Bapak dan Ibu untuk mempublikasikan acara ini kepada pimpinan gereja, lembaga pelayanan Kristen, kepala sekolah universitas yang berada di dalam pimpinan Bapak dan Ibu. Dan acara ini dilaksanakan dengan prokes ketat. Oleh karena itu, setiap jemaat yang akan hadir dalam acara ini akan diberikan undangan Natal. Dan pada hari haknya, undangan tersebut dibawa. Bagi jemaat yang akan menghadiri acara ini dapat mendaftar di link yang sudah disediakan. Demikian undangan ini, hormat kami dari Panitia Ricardo Simanjorang. Songonima titing manang buah-buah di Huriata, tabegema ima sian komisi keanggotaan dan evangelisasi le speaker ete sihite. Niliam matiki tunasida. Salam. Amanami inanami na hinaholongan di bagasan Guarni Tuhan Yesus Kristus. Sedarion tanggal 21 November 2020 sada imana diguaran Minggu Kristus Raja manang Minggu Perningotan di aka naumoding. Di Huriata satau bolon adong do 10 tolu halak nang parjolo moding meninggal kita di Portibion. Alani sian komisi keanggotaan evangelisasi Huriata majahon aka amata inata dongata nang parjolo moding majoloani hita madapoto Tuhani. Na parjolo Nyonya SP Sitompul Boru Ginting Manik moding tanggal 24 Desember 2020 sian sektor Sei Sikambing. Napaduahon amata JR Sirait BA ngoding tanggal 25 Januari 2020 sada sian sektor Padang Bulan 2. Napatuluhon Pininta Julita Anggriani Boruhuta Barat ngoding tanggal 22 Februari 2020 sada sektor Skip Agul. Papaton amata le speaker Dr. Andus Tigor Huta Barat MMA ngoding tanggal 3 Maret 2020 sada sektor Medan Baru 2 Kampung Anggrung. Napalimahon inata ngena beru perangin angin
Manang Nyonya oleh Speaker Dr. Andus T. Huta Barat MMA, Moding tanggal 25 Maret 2020 sada, sian sektor Medan Baru 2, Kampung Anggrum. Napa onopon inata oleh Speaker Insinyur M. Masiregar, Manang Nyonya oleh Speaker Nyonya Insinyur JR Sirait BA, Moding tanggal 10 sada Juni 2020 sada, sian sektor Padang Bulan 2. Napa pituhon amata oleh Speaker Dr. Andus Parlin Simanjuntak, Moding tanggal 12 Juni 2020 sada, sektor Sidorame Glugur. Pawaluhon Ibu Parida H. Boru Simorangkir, Moding tanggal 22 Juni 2020 sada, sektor Medan Baru 2, Kampung Anggrum. Pasiahon amata Chris Fernando Siahan SE, Moding tanggal 10 sada Juli 2020 sada, sektor Medan Kota. 10 amata le Speaker Insinyur PH Panggabean MMA, Moding tanggal 27 Juli 2020 sada, sian sektor Medan Baru sada. 10 sada inata Nyonya U Marpaung Boru Hutahayan, Manang Opurijon, Moding tanggal 1 Agustus 2020 sada, sian sektor Medan Baru 2, Kampung Anggrum. 10.2 Joy Eren Septina Tambunan SPD, Moding tanggal 4 Agustus 2020 sada, sian sektor Setiabudi Padang Bulan Tolu. 10 tolu Sahat Hizkia Gultom, Moding tanggal 30 Agustus 2020 sada, sian sektor Skip Seyagul. Imagwar ni amata inata nataha holongi nang parjolo Moding maninggal kita jala pos dorohata naung rapdo nasida dohot tuhata di surgoi jala hata ni tuhata nama ngapuli hita soksongon yang keluarga manatar surat di Pesalmin bindu 34 ayat 10 lalu 1 ayat 10 sia mengganggu hido aka partigor gabi ditangi hon jahubado jala di palua nasida sian hagogotan nasida sudena, donok do Jahoba di akan nabojok marroha, jala ditupahi do akka pogostodi. Ima sahat ni pengumuman tabahan, ima di parningotan di akan nomoding di huriata sataunon, mulai tema di tuhata, mulai tema nang di hita salutna. Salut. Tabuji Matuata, Marite Ede nomor 276 ayat sada dohot 2. Bartang yang mahita. Pinuji, pinasangap maho ale Tuhan nami. Ina menugut ni arion, upak kilala hamido Tuhan. Tung macai balgasi tutudo basa-basa mi Tuhami. Boy pe ale amang hudalani hami di hari-hari nok salpu. Sude doi ala asi ni roham. Ale Tuhan, mauliate mahu pasat kami,
dang alani gogo nami di sude, alani asini roham sabingdo Tuhan, ditikion dinarap hami, martangiang roh tu bagasmon, swasongoni ruas ni huriam, na adong di bagas nabe, pasu-pasu ma ale amang, parjolo sesa dosa nami nagudangi, asa talup kami mangido dohot majalo sileo-leomi di ngolu nami. Ale Yesus Kristus sioko pami, tatap ma kami ruas mi huriamon, mardongan elek-elek dot uduk ni roha, bege ma Tuhan tangyang namion. Ruas ni huriamon, keluarga lepas keluarga, pasu-pasu Tuhan, akadalan ni ngulu nami, tabay di hami akajapalan nalomak, sinadongan nami, kodo Tuhan napunasa, siakodo sude Tuhan, nunga hujalo hami i ale amang, hamoran hagabeon do tasangaponi, dilek ko Tuhami, ajari hami, asa upake hami i dina paturehon bagas ni joromon, ajari hami Tuhan, lao manupaki marhite dana renovasi sian uriamon. Tuhan nami sioko pami, di pasu-pasu hodo Tuhan, marhite-hite di palu meko Tuhami anak kon nami, sian namet-met sahat tu nama gudang, toktong do hami mangido bisuk dohot gogo nasiak ko, asa sude nasida anak dohot buru nami, burju mangulahon lomoni roham, mangulahon patikmi, burju dohot hormat marna tua-tua, asa martua nasida di nguluna, jagai ali amang i anak kon nami i, manang di dia maringanan nasida. Swasungoni ale Tuhan, di nama kirim hami di anak do boru nang cukup umur, alai dang rodope sirokap nitodina. Oh Tuhan nami nabasa, asi maroham, patudu ma Tuhan nagabe hot ripe dina sida sirokap nitondina, asa martabalas ni rohanami, asi maroham Tuhan, asi maroham Tuhan, asi maroham Tuhami. Keluarga anak dok boru nang hot ripe, alai Tuhan dang tubuan anak dohot boru, dang marunak dope tutoru, marbulung dok tu gijang, manang mardakai tu siamun dok tua birang. Pos dorohanami Tuhan, patu pawamu, leon mahapor sia Tuhami, asa pasu-pasu na sumurungi ditikina, asima roham Tuhan diami. Bangsa nami ali amang nabasa, Negara Kesatuan Republik Indonesia, uluan bangsa nami presiden dohot kabinetna, Tuhan nasida do ujung tombak di pamerta nami, lehon bisuk dot apistaran tu nasida, asa di hari koto nasida memimpin bangsa on, tulomo ni roham. Pada umat Tuhan sian bangsa nami on, kelompok radikalisme, agamais, kelompok identitas agama tertentu, teroris, asa tetap nasida di dalam naungan NKRI, Pancasila sebagai dasar negara nami dan Undang-Undang Dasar 45. Tuhan, kami mau berdoa untuk kelompok tersebut, agar mereka Tuhan panggil, Tuhan ubahkan berbalik, bahkan menjadi pengikut Kristus. Suasongoni ale Tuhan, maulate hupas kami Tuho, pardenggan bahasa, berdasarkan laporan Satgas COVID-19, penyebaran COVID ini sudah semakin landai dan menurun. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa di sorga. Kami tetap akan melaksanakan protokol kesehatan dan tetap menjalankan ketentuan pemerintah kami, supaya penyakit ini Tuhan
berlalu, dan melalui penyakit ini kami menjadi mawas diri. Ale Yesus Kristus, natoktong manogu-nogu hami, Raja ni huriai, Huria Gereja Metodis Indonesia Tuhan, di wilayah Sada 2 pengembangan, Bisop nami DS Pandita Guru Injil, nama kobasi huriamon, nasida Tuhan, pande bagas. Pasu-pasu Tuhan asalam tabba ruas ni huriamon, nama kau seho, marsahala Tuhan, patik ni di tonga-tonga ni ngulu nami, lehon ma Tuhan tunasida, roha nara dohot bisuk nang apistara. Suasana Tuhan program ni huriamon, panitia renovasi do panitia Natal, pasu-pasu ma Tuhan, asa mardalan dengan jala sude ruas ni huriamon, berpartisipasi, manupaki, asa tibu selesai renovasi gereja mon ale Tuhan. Songoni Tuhan aka seksi na adong di huriamon, sian sekolah minggu, P3MI, PWMI, P2MI, pakai ma Tuhan nasida mangaleon roha naras do ringgas masih beta-betahan pamajuhon program ni huriamon. Suasongoni ali amang nabasa le speaker calon le speaker dot majelis nang pimpinan jemaat di Gereja Metodison. Pasu-pasu ma Tuhan asaboy kami mangula dinggan madongani mangurupi pimpinan jemaat nami. Asa huriamon Tuhan mardame dame talup kami majalo basa-basami. Ale amang asi maroham tatak ma Tuhan ruas di huriamon akan amar sahid do lansia. Godang do Tuhan nasida namar sahid. Alai marhiteo Tuhan pamalum ma pamatang nasida. Leon magogo nasiakko ale amang. Asa boy kami muse marrap ni roha kami mamuji pasangapon warmu namar muliai. Ale amang sadarion ima akhir tahun gereja dohot parningotan aka nong monding. Tuhan lehon ma apul-apul di tonga-tonga keluarga na disirang hamatean. Pasu-pasu Tuhan nasida asalam martaba-taba aporseani tuho ali amang. Di tahun parhuriaon parningotan ni akan namuding dohot marningot ari hamamate nami momento mori. Ajari kami Tuhan menghitung hari-hari kami selagi kami masih ada kesempatan memberikan kebaikan, kedamaian di tengah-tengah kehidupan kami. Ale yamang satokinae bego nami ma hatami marhite-hite naposom padita nami romaho Tuhan. Urasi roha dok pikiran nami pasu-pasu naposomi marhite-hite pondi purbadia asabui huatu sihami hatami. Ajari kami Tuhan asa gigir kami manangi-nangi. Di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho saya sau ma lomo diroham. Amin. Lau manomu jamita tapuji Tuhata marhite ede sian 300 pitu ayat sada dohot tolu satu tolu rima kita jongjong. Susah
Tapasada rohatta martangia kita. Debata Jehovah, debata nahu sobahami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus. Dipujian dohot mauliate di sobahon rohanami na pungon tuadopan. Salah asi dohot holong ni roham. Nama nugu-nugu ngolunami. Sigano tiki sigano pari. Buy hami merahahi pason madalanya katikinan nilehonmu. Dai sian awal Januari 1 sedarion ima di ujung ni tahun gerejawi. Oleh Tuhan mauliate didenggan ni pasam. Alani romahot tutonga-tonga nami. Asa urupi hami oleh Tuhan madalani akadikinan ang lehonommu depe Tuhami. Jala sa margugo girgir hami oleh Tuhan makaporsyai ho. Marhite haporsyao nami. Buy mardame sonak kami oleh Tuhan. Memuji pasangapon kuarmu. Ale debata iyon neng begion nami hatami. Nagabibuhal ni partod diyon nami. Asa jumulu urasi roha ng pikiran nami. Mian hatami dingulu nami. Jala margugo hami. Makanguluhon dohot makngulahon hatami. Alani Tuhan pakulingi mahami marhite hatam dohot todim. Ay nungarade hami manangihosa. Jalan apo sompe dinalau pansahaton perbadiai jala pargugui. Jalo matang yang nami oleh debata. Naupasatami di bagasan gor ni anakmu Tuhan Yesus si Pangulo kami. Amin. Salum madihita saluhutna kata ni debatang nagabe turpuk jamita di minggutta sadarion ima nabinuat sian pada narubi dan buku nabadia 2 Samuel bidu 27 mamukka maisian ayat na parjulu sahatu ayat na babituhon sonon maidok hujaha di bagas goarni tuhatta Yesus Kristus. Odoakka hata parpudi sian si Daud panurirangon sian si Daud anak ni si Isai. Panurirangon sian bawa na tibul si tutu. Naong miniahan ni debatani si Jakob. Jala sudungan ni Israel. Marhite sian akka edde pesalmen. Toddi ni Jehovah do makatai. Marhite sian hau. Jalahata sinihatonna di atas dilakku. Nunga makuling debatani Israel. Nunga merbaga-baga tuau partana batoan ni Israel. Ikon adong sadahalak si gom-gom manusia. Sadahalak na tigor roha. Sadahalak panggonggomi. Makajongjokon biar mida debata. Ikon songon hati urun manugot nai ibana. Molo bisar mataniari manugot nai. Juppa soadong obun manorop. Sumurung tahe sian sodang, sian udan. Na mabahin martubur duhuti sian tano. Aida songonido tahe pinukparhu diadupan ni debata. Ay nunga pola di pahot tua upadan saleleng-leleng na. Maraturan di bahen taringot
tu saluhutna jala marsihohot ay nasa hatuauku dohot dengan basa tungso martubur mabahenon na alayang guhalak parrohana jahat sahali doson duri-duri na pinurpuran do nasida luhutna ay dada targolom tangan ni jolma be alay manangise na naing madjama kai ikon marsijata bosi manang hujur imana jala suda nasida purunonna diinganan naihian amen ido sahatna dihamua manami inanami na hinahulungan atani debata naung tabige jalanan naing sipa husor-husorotta di bagasan roha ng pikiratta imahata parpudini Raja Daud tuakka pinoparna dohot tusalhut bangso Israel dihamua manami na hinahulungan mulu tabereng do bangso Israel ima bangso na pinilit ni debata do nasida bangso na tinudo ni debata siyan torop bangso ujui jala sada sejarah nama saya ikoningoton nasida nang pebangso ni debata nasida ima sejarah manang turi-turian taringot tu perhatubanon ni bangsoi 400 tahun manasida di perhatuban halak Misir dunging marhite hagogoon ni debata dibuan masa nasida ruar siatano Misir tutano kanan alenang tusongoni pola do 40 tahun nasida dia parhorsihan alaniaha asa unang mitorlupa nasida di hagugon di pangurupion dohot di pasu-pasu ni debata yan mulo yukur segi jarak nang petorop nasida da pola satau perdalana ni alai pola do 40 tahun asa gabe persada persia jaram mai di nasida nang pe bangso na pinilit ni debatana sida ikot toktong do marpangusadea tu debatana sida unang lupa dia kenauli na denggan nabi nain ni debata tu nasida jalaido ditonahon nang dipatik ni debata nang ditonahon tu akka segenap orang tua asa mengajarhon pabuahon menceritakan sejarah perjalanan bangsa itu kepada anak cucu dan keturunan seterusnya asa unang lupa di sejarah kehidupan alenang pesongoni amanginang gudang do bangsoi lupa dia ka turi-turian dia ka sejarah dia ka pabainan ni debata laos mulu tabereng doahan ni do ni hata di debata dihita na laos si pausor-sorota do mutusido dan ni do ni Raja Daud dia mau berkilas balik menceritakan bagaimana Allah menolong dia sebagai seorang pribadi, sebagai seorang raja yang dituntun oleh Tuhan. Mangarajai bangso nabuluni, bangso Israel. Ima bangso. Kalau di bahasa Indonesia didok bangsa yang tegar tengkuk.
yang tidak mudah diperintah. Alai di masa ni Raja Daud darida ada meon kemakmuran dohot kenyamanan di bangsa ni Israel. Hidup benar saya di persita nasida asa dong tampil musai songon Raja Daud mamareta tanu Israel. Ya mu manami nanami na inaulungan moro tajahado di Biddu 22 pasal 2 Samuelon buido tajahadisi hamulateon ni Raja Daud di pesal mene bohai malamak kamulateon basa-basa pasu-pasu dohot pangurupion ni debata di nguluna jala ala nido benamar jadji debata tui mana bahwa napo pahoto ni debata do harajaon na saat wakka pinoparna alai mulo totong marpangusadehan dohot mangasahon debata. Amin. Dalam dihamuliatehon mana doi sebagai raja mana na yung niurasan ni debata bui mana mamarita bangso Israel. Alani diamu amanami na inaulungan. Tona ni debata. Molo totong dohamu mangulaw nakapatiki ninna debata. Napasu-pasuk kumahamu dohot akka anak komu dohot akka pinoparmu na sugut. Molo tabereng ya manginang didok hatani debata sian pesalmen 112. Jelas dari dok debata di sini Salmen 112 ayat 1 ayat 2 dok mertua mabawa nama kabiari Jehovah nalomo rohana rohas itu tu dia kapatikna sangap ma pinoparnai sogot di tanoon dapotan pasu-pasu ma sudut niakka partigor sogot hamoraon merlubi-lubi di bagas jabuna jalahot do hati goran nairu di seliling-iling na pasu-pasu ni debata do akka bawa akka partigor na mangulahon hatani debata ima tona ni debata ima poda ni debata tuakka naulu mangulahon hatani debata jahaido na pinaingo ni Raja Daud tuak kaya nakonna tuak kapinoparna asa unang na sida manipil siyan dalan ni debata asa totong na sida marpangusadean tuhatani Tuhan alay naksongonido tuak kahalak perjahat di dok hatani debata anak kaning dia mua manami na namin ay nahulungan dia di yang alayang guhala parrohana jahat sahali tudos tuduri na pinurpuran do na sida rata boto do molo akka duria de yang molo halak na jonok tuduri alana mabiar tertusuk mabiar tersehat di paholak kalak doi songoni masogot akka parjahat di paholak kala do dirina di padaw hala do dirina bahkan di dok molo naing majamaduri bekom adong senjata si tiopon na do molo lao hita tu juma dangi molo biasa ke perkubun molo lao tu juma iko tiopon na do adong parang wah dong akan mga beti dalam termasuk akaduri asa unak kona tori itagil mai kan bui lewat hidup amang ina alay mo loholat tang sendiri do tang
Tarpasiringi. Tang mampi tapasiriko ni. Ala saya olo saya ba kaduri di dalan. Kuna dong do alat. Songonima benon di debata sogot dia kapar jahat. Tabaw ni debata mana sida jala ditutung mang diampi naroko. Jadi dia mua manami nanami na hinaulongan. Ima pesalmen edde puji-pujian ni Raja Daud na paingot ton bohadeng gan basa boha pasu-pasu ni debata boha pangurubuan ni debata tuimana laus iduna laus itu honon ti nona hononna tuak kaya nakonna asa dihutton akan nauli na denggan nabi naenna sebagai orang tua wasa asa martua nasida ditano nani lehon ni debata tu nasida. Jadi dia mua manami nanami nahinolongan. Ido si ngoton nihita asa taturi-turihon asa taceritahon akka pengalaman kehidupan nihita sebagai orang tua tuakka yana kota tuakka popparotta. Jadi mulu taceritahu tuakka yana kota di masa noengon radi di ngotamudo di botamudo kalusnya kana kota deh mulu ceritahon nangau pe mulu cerita tu kada danakon ibu to hodo niku aina julu nahu tudo sikola asa buya umar sikola jala hulului do bala jokku do biaya sikola kuasa bui mar sikola ya sonari ni suruh mar sikola dokko ahlu jo mar siajar ido hatana lu jo mar siajarin bah kamu sedo inaroha tapi bener julu buasa bu mar sikola mulai hutanai memang inang mulai saya maikon keluar siakuta jikko mar sepeda 20 km dona Holland mangahi persiajaran asabui SMA hutanai Molusonari merdala 15 meter tikki di Simalingkar hami ala nadak sah angkot nasianon langsung tu gereja lebih urang 500 meter lo mulu merdala mau sel-seli bah capek lah lapar-lapar awak disuruh lagi jalan jemputlah sonang na ini dia mulu najulu mangat tiba maul batau legabas dulu ikau rata nyalang ibe molo tertuar na dua-dua molo sipata do sira garu madunganna alega be vitamin do ya manginang amen boy do iba mersiaja sonari ngani leo susu ngani leo nak kadar vitamin oh le di pablokoni si banganon belum binereng idu tena roha dipaksa mangan dangulo sa pilililili na toras na imana nah ilililili mangaliw mangam maul tapi najulu iba si panganon na sarong lo kan itulah perubahan zaman Bapak Ibu dan Saudara yang kekasih tapi walaupun demikian ikop paboh tohonot tadoi ikop paboh tadi itu kayak nak kota nang penidok naik zaman kan sudah berubah bapakmu dona pogo sanggup bapakku mamora do inder toh dia mangina nalo do hurun kalau yang pisoni unang gabi matadita maturi-turihon pabuahon akan masa di perngulunta boha pangurubion di debata buhi tamadala di perngulun satu tikyon amin tapi genak kaning wah di jaha si jaha titing yakka na perjulu di jauh debata Oliate di debata, boleh dipehita hipas, boleh dipesehat. Madalanya katikinan eleni Tuhan, boleh kita mersaur sogon di permingguan ta sadarion. Jadi bahasa asa unang lupa nasida bahwa apa yang terjadi sekarang ada sejarah perjalanan kehidupan.
Itu Bapak Saudara. Tidak serta-merta terjadi seperti ini sekarang. Semuanya ada proses. Nang perdalan dan ibang sopi dong do proses sama inang. Oh, para 50 tahun bangsa Indonesia dijajah kan? Secara teritorial dijajah 450 tahun. Alai dung merdeka Indonesia mulai lupa diakka nah hajiti. Roma halak sibot termata. Dijajah mahita dang secara teritorial be alai secara ekonomi. Ikon serahon Indonesia 30 tahun inalum dikelola halak Jepang. Dung tinggal korakna. Nah dia mumon inna Indonesia. 20 tahun mah dikelola Amerika Caltech bahkan Saksonari. Nah di Papua dikelola Amerika dobe. Freeport, hati emang. Alai dung masa ni Jokowi. Ikon Indonesia nang gudang saham nasian halak luar. Bahasa bosong ini. Karena mentalitas itu mentalitas sebagai orang jajahan, sebagai hamba, sebagai hatoban masih melekat dalam diri banyak orang Indonesia. Tumagut doi mana majalopi daripada mengolah hasil bumi sendiri. Idoi bana ido si Jokowi baru-baruan tidak ada ekspor bahan mentah. Harus yang diekspor itu harus sudah barang jadi. Kita syukuri itu Bapak Ibu Saudara. Karena itu akan membuka lapangan pekerjaan. Artinya supaya kita jangan lupa dengan sejarah kehidupan bangsa ini juga. Bagaimana kita menderitanya dijajah secara teritorial dan kemudian dijajah secara ekonomi. Harus kita bisa mandiri, berdiri di kaki sendiri, menjadi bangsa yang maju. Amin. Danging yototoi halak. Begitulah pesan firman Tuhan kepada kita hari ini. Kita harus ceritakan pengalaman-pengalaman hidup yang kita alami bersama Tuhan. Boha pangurupion ni debata di pernguluta satu tikyon. Ikon hatahonot tadoy. Ikot tababua do. Ala ni dengan ni bahasa ni debata do. Ube nasa hatao tu partikyas songonari. Asa nang yakana kota pepa botonon namu setu akaya nakona di kemudian hari. Jadi dia mua manami na hinaulongan binereng do akka ruas ni huria nang akka speaker majelis natotong mengasahon debata di perngulun nang tuak kami sebagai hamba Tuhan. Alesada majelis di gereja nahwe hulayani kami ima di tikidili tempat tu kami di Gemilai Nabru distrik Tulu. Adok sada majelis di sini tikiau saat di sini memeru umur mana bitu tahun. Apolah huduk margana andong per kebe. Bah, itu anggo margana mi bangga doa mi. Apolah huduk koni alai mulu neng sekuno mula secara pribadi boyu bawa margah kan. Jadi kisah atau isi. Bah, mana ma sipata membuat tangiang hamalimun doh marorgen nggak umur 70 tahun. Jadi kihusukku masa sejarah kehidupannya mulai sian nong berkeluarga mana ngaktif melayani di gereja. Jadi sebelum adong huriat metodis di sini terakhir mana gabi perhangir di HKBP. Alai ala jabata perhangir Roma di sini mana persilakon nak kadongan nasi dua. Asa turun di mana sian jabatan perhangir. Kamu lu dia KBB merga jadi perhangir menginangkan. Lakum memana asa turun akhirnya mengambil keputusan memana do akka dang nasu setri memana sangat memana dung turu sian perhangiri merminggu si alai saya terus dibaca cara buha asa
unang nyama ni mana marhuria akhirnya mardus ni roham halaki gabe pukka gereja metodis nadong di baru molo ibu MU di boto do ceritai jadi si halane salah satu gereja di mana masih pukka huria salah satu alai na ubere nga manginang songoni ma perdalanan ninguluna sada sitidangi kesaksian hidupnya anaknya semua berhasil diberkati Tuhan. Itu yang mau saya katakan. Anak-anaknya berhasil semua. Besatu nama teh mana adong sipatu di leon ni anak kon na sipatu na bagag si godangar gadang dipakai mana alai dipakai mana mas sipatu nang berubah warna mulo sipatu yang hona ai kan olo do gabe berubah warna ima dipakai mana tu gereja dung modding may mana setahun berikutnya modding idok ya anak kon nama tu oh mababaw nina huleo do sipatu narga alai dang dipakai sipatu naung buruk-buruk do ipakin gabe disipam mas sipatu gabe may pakehon tikki parmudding nai buanon na sipatu na bagagi. Jadi dia muama namin na hinahulungan. Ya. Apa yang dikatakan firman Tuhan, Tuhan akan memberkati anak cucu setiap orang yang takut akan Tuhan. Itu yang mau saya katakan. Dan itu yang mau dikatakan firman Tuhan. Jika kita sungguh-sungguh percaya kepada Tuhan, molo totong lo ita marpangu sadea tu debata, taulah songon na pinatikon ni debata, pos marohamuna, na pasu-pason na dohamu, bahkan akayanak komuna, suduk batuluan, bahkan suduk paupatan dan seterusnya. Mari Bapak Ibu dan Saudara yang dikasihi Tuhan, asa unang mariswang akka nauli na denggan na taulahoni tatonahum may tuakka pinoparta asa na sidape tarpasu-pasu di pasu-pasu na pinarade ni debata tunasida. Amin. Martanya kita mauliate di holi debata di salah hatam naung patolaso di tonga-tonga di punguan nami lepok kumahatami di bagasan rohan ng pikiran nami. Bayan may gabi buhal ni partudyon nami. Jalo matangyang nami. Naupasat kami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus. Amin. Asarim may tasalu na jongjong. Idok hata ni debata nunga makuling debatan Israel nunga marbaga-baga tuau partana botawan ni Israel ikonadong sadahalak si gomgomi nangan siya sadahalak na tigor roha sadahalak panggomgomi makajongjokon biar mida debata. Amin. Tapuji debata. Tapuji debata tai dohon anak Yesus yang kodikon Maria berasa pun sasuge mulak mamu tu parngulu muna ulahon mahatani debata jalo hamu mau pasu-pasu. Saya di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasaorhon madamena tuton di munabe. Amin. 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 Amin.
mamu harta yang di bagasan roham nabi. Amin. Shalom.